Oke, kita bunyikan sebentar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Egy Official, yang penting yo ijon. Yo ijon. Oke. Nah, ini saya mau lihat klaksonnya Ferry ya. Dan saya mau dapat udah ACC dari Abah. Coba klakson lu. Udah ACC dari Abah. Mau pindah ke Nonas bawah ya, basurinya. Nah, basurinya ini bunyinya pincang ya. Terus kemarin Abah bilang mau diperbaiki. Lihat apa yang rusak. Nah, lihat apa yang rusak terus mau diperbaiki sama Abah. Nih. Klakson. Klakson. Taruh di mobil saya. Nah, oke, ini saya coba lepas dulu ya. Saya lepas dulu. Taruh. Pengaitnya. Oke. Ini pas tek gunting. Buat nanti. Ini bautnya dari mana ya? Di mana? Oh, ini nih. Umurnya. Umur. Kita copot. Nah, ini yang bunyi salah satu switch yang ini ya. Kalau kemarin kayak yang tinggi. Oh, ini gobong ini bakar nih. Jebol satu ya kan. Ini jebol satu John. Dan ini sudah ACC dari Abah kemarin ya. Sudah ACC sama Abah. Terus pindahin ke Nonas bawah karena ini tidak jadi dipakai di truk Genter modifikasi dan Abah beli yang baru. Itu ini tak lepas. Ini lepas pindah ke Nonas bawah. Jadi Nonas bawah sekarang sudah ada basurinya walaupun bekas lah ya. Nah, ini klaksonnya udah tak lepas di mobilnya Ferry ya ini. Nah, ini klakson basurinya, terus yang rusak yang ini. Nah, ini yang rusak, yang gobong ini. Yang ini yang gobong. Kalau yang limanya utuh katanya Ferry, ini yang gobong. Semoga ini ya, apa? Semoga ini ada yang jual gitu. Ini, semoga ada yang jual ini, John. Dan ini modulnya, modul basuri. Ringan gini ya. Modul basuri ringan gini ya, ringan. Ini ada gambar untuk pasang corong ya kan, modelnya gini loh, seperti ini ya. Untuk model corongnya seperti ini. Aki setir. Nah, cuman ini yang di modulnya ini ada gambar setir ya, ini toh. Nah, gambar setir, steering wheel switch. Cuman saya bikin sakar sendiri ya kan. Oke, jadi ini saya coba klakson yang saya ambil di mobil bekas Batangan Sanperi ya, yaitu Sensasi Mama Muda. Nah, ini saya coba klaksonnya mumpung saya ketemu sama Mas Fani, sama Mas Agus dan Mas Rizal ya. Ini saya coba klaksonnya, soalnya kemarin saya coba pasang di Nonas bawah tuh nggak bunyi gitu, nggak bunyi. Ternyata ini bunyi ya. Nah, jadi ini saya coba di akinya Mas Agus ya, di mobilnya Mas Agus. Jadi ini suaranya pincang ya, karena ini ada rusak satu gini.
Ya mati satu, yang itu rusak kan. Ini coplok ini. Ah sing di yang rusak ini loh, dicopot aja kan tak bunyiin ya. Enggak apa-apa. Muni. Oh muni kah? Coba. Nggak bunyi, nggak ada loh, nggak ada angin nih, nggak bunyi. Ya wes, berarti langsung pasang ini. Iya kan? Kan mumpung ada ini loh, ini kamera lo saksi mata, kamera lo saksi mata. Ayo, kamera lo saksi mata. Termasuk kamu tadi di rumah tadi. Mungkin juga nggak ngerti, pokoknya saya sambung kabel itu ya seperti itu. Ayo, Nang, Muni nang ngonos bawah. Langsung kita lomba besuri di tol ini loh. Ya nanti kita beli toh titip itu, yang itu aja titip di sampean. Tak beraturan yang Muni ya. Lo kok beli toh? Ya kan gabung situ itu. Besar kan tetep kan Muni dengan lo. Gak iso bincang, gak iso. Ini. Ayo pincang. Ayo pincang Mas Bani. Ayo langsung kita battle basuri di tol. Ayo. Nah ini coba di anginnya Mas Fani dulu. Soalnya Mas Fani punya klip yang ini 8 ya, ukuran 8 ya? 6 apa 8? 6. Sampai ada seret ah? Sampai ada seret satu. Ini bisa. Ya. Enggak ada itu. Mas Rizal? Oh, no biasa ya. Loh. Terus piye lah pasangnya? Ya sabar, itu kabelnya ditotok dulu. Iku lo tadi lo. Iku lo lodok. Sing di? Iya, lodok. Nah, ini nanti dikenal lagi. Oh, kabel. Wes aman iku. Oh, ini lodok. Ini. Di? Di anu ditang. Lodok. Ini kan gini kan lodok lo. Yo. Ini lower. Ini. Yes, aman. Alhamdulillah akhirnya Nona Sumbawa punya busuri seperti teman-teman yang lain ya. Ini udah terpasang. Nah, udah terpasang dan saya pakai selang 6. Dan ini saya bikin angin sendiri ya. Jadi saya nggak bikin paralel karena kemarin saya coba bikin paralel itu ini selangnya pecah itu kelihatan. Nah, saya bikin paralel kemarin tuh selangnya pecah. Jadi takut ya ada apa-apa berjalan. Jadi ini saya bikin angin sendiri. Nah, jadi saya sambung ke sini. Nah, ini tak ambil anginnya dari kura-kura pembuangan angin. Ini tuh. Mana? Bisa lihat gak? Nah, ini saya beli klip yang T ya, yang ukuran 6. Ukuran 6. Ini saya ngambil dari kura-kura yang pembuangan angin. Ya. Ada 2 kura-kuranya, ini 1, ini 1. Jadi saya ambil dari sini aja selang 6. Dan ini saya beli 2 klipnya sama 8. Ini klip 8. Tuh, ini klip 8. Dan ini udah terpasang. Ini kita cek bunyinya. Nah, kita cek bunyinya. Jadi nempel sini belum. Ini belum saya pasang skakel ya, saklar. Nah, itu udah cukup. Soalnya ini ada orang banyak. Jadi cukup kalian dengar aja, nanti kita sepil suaranya di jalan. Oke, nah ini udah terpasang rapi ya, udah terapikan. Sekarang saya mau bunyikan basurinya. Cuman ini agak pincang ya, karena switchnya gobong 1 atau terbakar 1. Ini saya bunyikan sebentar ya, soalnya ini di warung. Ini secara bertahap saya perbaiki ya. Saya pasang secara bertahap. Kemarin nggak sempat jadi, sekarang bisa selesai. Oke, kita bunyikan sebentar ya. Dengan bentar.
Oke, stop. Udah selesai. Udah terpasang rapi. Ini udah tak klem. Udah rapi. Oke John, dan alhamdulillah nona sebuah sudah ada basurinya. Oke. Nah, ini nanti saya perbaiki pelan-pelan ya. Basurinya saya perbaiki pelan-pelan dan saya nanti beli switchnya. Kemarin Abah bilang apa yang rusak dibelikan sama Abah. Nanti tak belikan apa yang rusak katanya. Oke John. Sesuai request kalian, basurinya Mas Ferry udah pindah ke nona sembawa ya. Oke, terima kasih. Jangan lupa di support dan cara subscribe, like, komen, dan di share. Next video kita ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penting yo ijan, bye bye.